Baile Ghioraí. Feiniméan a thug mé faoi deara i gcainteoirí Gaeilge, cuid acu, cainteoirí Gaeilge ó dhúchas, in amannaí nuair a bhíonn siad ag caint le daoine nach bhfuil Gaeilge líofa acu agus Gaeilge dhúchasach acu, athraíonn siad a gcuid fuaimeanna, na fuaimeanna míchearta. An chéad uair a thug mé seo faoi deara go ar bhealach suntasach, bheadh sé 15 bliana ó shin nó mar sin, i dtuaisceart Mhaigh Eo agus bhí mé ag obair le cailín as an áit sin. Ba as Ros Dumhach í nó Ceathrú Thaidhg, ní cuimhneach liom cé acu. Ach rugadh agus tógadh í i gceantar Gaeltacht agus bhí togha na Gaeilge aici. Gaeilge Gaeilge Thuaisceart Mhaigh Eo. Agus lá amháin bhí mé ag caint léithe agus ansin casadh orainn cúpla duine nár as an gceantar sin iad agus bhí chuile, bhí muid sa nGaeltacht agus bhí chuile dhuine ag iarraidh labhairt Gaeilge mar mar is nádúrach. Ach ní raibh Gaeilge dhúchasach ag na daoine seo. Agus ansin thug mé faoi deara rud aisteach, nuair a thosaigh an cailín seo ag caint leofa, d'athraigh a cuid Gaeilge agus bhí sí ag iarraidh rá rud eicínt cosúil le tá go leor, tá go leor caoirigh sa gceantar seo nó rud eicínt mar sin. Agus dúirt sí rud eicínt cosúil le. Is is doiligh liom é a rá é ar an dúirt sí é dúirt sí Tá go leor caoirigh sa cheantar seo. Labhair sí leofa i nGaeilge mhícheart. Is dóigh go tharla rud eicínt i ngan fhios di féin ina cloigeann go bhfuil sí ag éisteacht le daoine cosúil leofa le blianta anuas agus ní úsáideann siad na fuaimeanna cearta. Níl a fhios agam. Ach níor thug sí féin faoi deara é go dtí gur dhúirt mé léithe é. Gur athraigh sí a cuid Gaeilge féin le bheith á labhairt go mícheart, sa gcaoi go dtuigfeadh na daoine sin í, is dóigh, nó rud eicínt mar sin. In áit Tá go leor caoirigh sa gceantar seo, dúirt sí Tá go leor caoirigh sa cheantar seo, nó rud eicínt mar sin. In áit caoirigh, dúirt sí caoirigh. Agus ó shin chuala mé an rud céanna ó chuid mhaith daoine i Maigh Eo. Mar shampla, chuala mé taifeadadh an lá cheana agus bhí duine eicínt, cainteoir dúchasach ó Mhaigh Eo, as Maigh Eo é, agus in áit creabhar, bhuel is agaibh creabhar, feithid a bhíonns ar an bportach. Ach in áit creabhar dúirt sé creabhar, rud céanna. Níl siad sásta na fuaimeanna nach bhfuil i mBéarla a fhuaimniú nuair a bhíonn siad ag caint Gaeilge le daoine nach bhfuil Gaeilge ó dhúchas acu. Níl 's a'm cén t-ainm atá ar an bhfeiniméan seo, is dóigh go bhfuil rud eicínt air. Is dóigh go bhfuil focal áirid air. Ach is aisteach é, is suntasach é agus is suimiúil é. Agus níl 'fhios a'm céard a cheapann sibh faoi. Lá maith agaibh.